Huria na hinolongan ni Tuhan Yesus Kristus, tabuka ma parmingguata di bagasan sadarion, tapuji ma Tuhata marede maita sia buku ede nomor sia ayat sada sahatu ayat tulu. Marhite-hite goar ni bata ama, do goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, do goar ni todi parbadia na tumopalangi do tanoon. Amen. Saya mangaranapi do mataku do pa akadolok, siad dia do ulaning ro pangurupio tuau, sian Jehovah sito palangi do tanoon sabing ro pangurupion yang go tuau. Dang tagamo luasan na tersulat di pakmu, dang tagamo nok mata ni si jagaho, saya jagaon ni Jehovah doho sian nasa parmaraan, saya jagaon na do todim, saya jagaon ni Jehovah doho lau ruar doho lau bongot, olak nion rodi saleleng nileleng na, haleluya. Haleluya.
mahita. Ale Tuhan de batasian asini rohamdo ubay sahat hami tu taon na ibaruon. Hodo na mga ramoti hami di bagasat taon na salpui. Saya si maroham, saya unang tulak hamin waing. Saya dongani mahami di bagasat taon na ibaruon. Pasu-pasu hami rodi akka ulaw na denggan. Na ula hami marhite-hite kuarmo. Alay na gumodang. Pasu-pasuhom mahatam na badia itu rohanami. Asa gabi na ibaru rohanami. Asa terpamasuk hohami tu banua gijang di hasusuda ni bohal nami. Amen. Tapuji ma tuhata marede mahita. Tatangion ma pati ni debata di minggu ta sadarion ima pati perjulu sahatu pati paupaton songonom ma didok pati perjulu au do Jehovah debatam ninna debatata dang jadi marakup au bayanomu debatam pati paduahon dang jadi ganomu jala dang jadi sumanomu manang ahana di banua gijang doho na di banua tongaon rodi na bet di bagasan aik na dituru di tano yang gotong gabe si sobaon manang siuluan pati patuluhon dang jadi dohonong koar ni debata yang go soture dalanna ay hona uhum na dusukot akka na marsineam di guarna pati paupaton ingot hamuma pabadiaon ari minggui dinonomari maulah hamuna sa siulomu alai anggo ari papituhoni ari paradianan di Jehovah de batamdoi dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi isi ni hutani halak pe namangibati hutam ai dinanomari do di topa de bata langit doho tano doho laut doho nasa isina dungi maradia do ibana diari papituhoni dibahani do ubahe di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradianan nai jala di barbadiai atong rak mangido gugu mahita sian Tuhan de bata ale Tuhan de bata saya pargugui mahami mangulahon nahobar tupatikmi amen tapuji Tuhata maret de maita. Amen.
tato poti madosata martangiang bahita. Alia manami jala di bata nami na di banua gijang, para si roha na semurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami dodosa doho pangalasyon nami na gudangi. Tatak mahami marhite asi ni roham, jala sesa madosa nami saluhuna. Ala ni pakokong niya na aholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amen. Pabigema baga-baga di bata taringot Tuhan sesani dosa. Musa pe akadolok jalahu mutal akarobean. Alai anggo parasini rohaku nasotupua musat siako. Jala padan ni hadamioku nasotupa humordit. Ninna Jahoba siasiho. Hasangapa ma di batana di kijang. Amin. Ede puji-pujian sian kor pungan ina.
Tapuji matuhata mare demahita. Tatang ioma hatan di bata turpu epistel diare minggutta sadarion ima natar surat di panorirang Johannes bidusada mamuka sian ayat sada merojungan di ayat sia tajahama marsika sore sian hamima ayat na perjulu hatai nagabi daging dimulanai nunga adong hatai jala saor tu debatado hatai jala debatado hatai saluhu nai meritesian hatai do ubain nama jadi jala dangadong dang bosada sian dong jadi i naso merhite siani namar sinodang do panodangi di bagasan nahulum alai dang di jakon nahulumi sitidangi do ibana ubain naro asa di hati dako panodangi anggia gabi porsea salahuna namarite sian ibana alai nunga mandok ro ujui tu portubio panodang nasitongi nama nodangi nasa jolma ima sahakna mertua doakan atau mangihon hatane di bata jala nau peopsa amin. Ede puji-pujian sian kor remaja naposo. Tapuji matuhata mare demaita.
tidak kom maha persetai songon nahin tidak kon di dong atas saha perseaut di sadok portibion rakma hitamadok au persea di debata jahuba ido ama parguna suatu dusan na tumo palangi do tano au persea di Yesus Kristus anak di debata jahuba na sasadai imanati ni buhon ni si Maria na gabi-gabi seton di parbadia andoro ang suhabubuan ido tuhatan atau mau na bernit di pangumuman ni silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru din ditanom na mula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surga la hundul tu siamun ni debata jahuba amanai perguna suatu dosa ni disima ibana pai mamula sugut tu tanoon mangumui halak na mangulu do namate au persea di tondi porbadia jaladong sada huria na badia huria atau panela Kristen akka na badia doh dihasesan ni dosa doh dihatai na mandok mulak mangulu do sugut daging ni halak na mate doh dihanguluan na sora suda amin. Ada puji-pujian sian kor punguan lansia. Tapi gema titing namasa di huriata di bagasan seminggu. Tabegema Tikting HKBP Tamarunang Minggu 5 Januari 2025 Angka Romawi na Parjolo na Marragam Goar ni Mingguta Sadarion Ima Minggu dung tahun baru Topik Minggu Nunga ditobus debata bangsona Atau Tuhan yang membebaskan umatnya 2. Ruas Nataba Mamuka Minggu Sadarion 5 Januari 2025 Nunga gabe ruas nagok Manang ruas marsada-sada Ima amang eben eser munte Nama ralamat di kompleks PU Bakdoka Masuk wilayah 2 Setuhat tama nama masu-masu nasida Tolu acara bisa sambut pareses HKBP Distrik Sapulpitu IBT di Patupa Huriata do Marhite Distrik Sapulpitu IBT Ima acara sada di hari Sabtu 10 Januari 2025 acara serah terima pareses naleleng periode 2020-2024 tu pareses na baru periode 2024 sahat tu 2020 lalu. 2 di hari Minggu 12 Januari 2025 ima acara sada ibadah Minggu 2 pabor hatop pareses na leleng doho pangojak kono pareses na baru. Tolu pelantikan MPSD HKBP Distrik Sapulpitu IBT periode 2024 sahat tu 2020 lalu. 4 pelantikan Badan Audit HKBP Distrik Sapulpitu IBT periode 2024 sahat tu 2020 lalu. 5 ramah tamah alani borhat do uluan ni huriata HKBP Tamarunang pendeta TD Sianturi STH madapoti ulaoni di hari Sabtu tanggal 10 Januari 2025 jala mulak tu Makassar di hari Senin tanggal 10 Januari 2025 tatang yakon asa dengan merdalan ulaoni. 4 rapot program kerja dohot anggaran seksi sekolah minggu HKBP Tamarunang.
Di Minggu Sadarion 5 Januari 2025, dung sidung permingguan maringanan di gedung Sekolah Minggu di Patupa Huriat do rapot program kerja dot anggaran seksi Sekolah Minggu HKBP Tamarunang di tahun 2025 on. Alani pinangido matusude pengurus seksi Sekolah Minggu dohot guru Sekolah Minggu madohoti ulauni. 5. Rapot program kerja dohot anggaran seksi remaja HKBP Tamarunang. Di Minggu Sadarion 5 Januari 2025, dung sidung permingguan maringanan di gedung Sekolah Minggu di Patupa Huriat do rapot program kerja dohot anggaran seksi remaja HKBP Tamarunang di tahun 2025 on. Alani pinangido matusude pengurus seksi remaja madohoti ulauni. Onom rapot program kerja dohot anggaran punguan ama HKBP Tamarunang. Di Patupa Huriat do marhite seksi punguan ama HKBP Tamarunang, ima rapot program kerja dohot anggaran punguan ama HKBP Tamarunang di tahun 2025 on. Alani pinangido matusude ama ni Huriata madohoti ulaoni di hari Kamis sia Januari 2025 mulai pukul 10 sia 00 wita di Garejaon. Pitu, rapot program kerja dohot anggaran punguan ina HKBP Tamarunang. Di Patupa Huriat do marhite seksi punguan ina HKBP Tamarunang, ima rapot program kerja dohot anggaran punguan ina HKBP Tamarunang di tahun 2025 on. Alani pinangido matusude ina ni Huriata madohoti ulaoni di hari Jumat tanggal 10 Januari 2025 mulai pukul 10.00 wita di Garejaon. Walu rapot program kerja dohot anggaran punguan lansia HKBP Tamarunang. Di Patupa Huriat do marhite seksi punguan lansia HKBP Tamarunang. Ima rapot program kerja dohot anggaran punguan lansia HKBP Tamarunang di tahun 2025 on. Alani pinangido matusude lansia ni Huriata madohoti ulauni di hari Jumat tanggal 10 Januari 2025 mulai pukul 10.00 wita di Garejaon. Sia pasahat pilihan Natal keluarga tahun 2024 dohot pilihan ibadah keluarga pukul 00. Pinabotohon matusude ruas ni Huriata asa pasahat pilihan Natal keluarga tahun 2024 dohot pilihan ibadah keluarga pukul 00 marhite parhalado wilayah tabe manang tu rekening ni Huriata 10 iurat tahun 2024 manang peliat bulan. Pinabotohon matusude ruas HKBP Tamarunang asa taingot mangulahon kewajiban tu gereja imalaho manggarar iurat tahun 2024 manang pelian bulan. Pembayaran boido melalui rekening di gereja tahun manang tu perhalado wilayah nabe. Ia persentase pembayaran iurat tahun manang iurat bulan HKBP Tamarunang sahak tu tanggal 20 sia Desember 2024 ima sada wilayah sada persentase yang sudah membayar 91,67% atau 22 KK, yang belum membayar 8,33% atau 2 KK dari jumlah 24 KK. 2, wilayah 2, persentase yang sudah membayar 70,27%, manang 26 KK, yang belum membayar 29,73%, manang 10 sada KK, dari jumlah 37 KK. Tolu, wilayah 3, persentase yang sudah membayar 60,87% atau 28 KK, yang belum membayar
39,13% atau 18 kakak dari jumlah 46 kakak. Sapulsada ruas Namar Sahid. Parhalado dohot sude ruas nihuria HKBP Tamarunang manang yakor ruas Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saitu hatta mana mangalehon hamalumon dohot hahipason. Molo adong sian ruas nihuria Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Paboa tu parhalado manang perdita ruas Namar Sahid. Sada Agusta Kristine Borusia Nipar, ruas Naposo, sian wilayah Tolu, di perawatan di Jabu. 2. Amang Situa Ade Siregar, sian wilayah 2, perawatan di Jabu. Tolu sian Nipar, wilayah Tolu, perawatan di Jabu. 12. Ruas Namar ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun tu ruas nihuriata. Namar ulang tahun sia tanggal 30 Desember 2024 saha tu 5 Januari 2025. Saitu hatta na mga leo pasu-pasu doho gajang ni umur suang songinang hahipason. Ruas namar ulang tahun. Sada A. Boru Samosir SPD 30 Desember, wilayah Tolu. 2. Insinyur RB Simaremare, 31 Desember, wilayah Tolu. Tolu, Krishna Rafael Sihombing, remaja, 2 Januari, wilayah Sada. 4. Happy Rohana Borsi Majuntak, anak sekolah minggu, 2 Januari, wilayah Tolu. 5. Luciana Kristen Boru Pangaribuan anak sekolah minggu 2 Januari wilayah 2. Onom Raihold Gilbert Sihombing anak sekolah minggu 4 Januari wilayah Sada. Poda Tolu ayat 10 di tangan nasia mudo gajang ni umur jala di habirang nado hamoraon dohot hamuliaon. 10 Tolu ulang tahun Pardonga Saripeon. Parhalado dohot sude ruas nihuria HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun Pardonga Saripeon. Tu ruas na merayakan sia tanggal 30 Desember 2024 saha tu tanggal 5 Januari 2025 5 Januari 2025 ruas na merayakan. Sada keluarga Amang JR Siahaan SEAK Inang S Boru Tabunan Tolu Januari wilayah Tolu. 2. Keluarga WR Silitonga Inang VN S Boru Pasaribu 5 Januari sian wilayah Tolu. Setu hatta mana saitoktong mangaleho pasu-pasu tu keluarga nasida. 10 ruas naro tu parmingguan. Sada Minggu tanggal 20 sia Desember 2024 di Parmingguan Magodang Manang Umum torop ninaro 132 halak. 2. Minggu 20 sia Desember 2024 di Parminggu Sikola Minggu torop ninaro 62 halak. Tolu Selasa 31 Desember 2024 perpunguan bodari ujung tahun torop ninaro 152 halak. 4. Rabu 1 Januari 2025 di Perminggu Sikolah Minggu torop ninaro 40 halak. Di Permingguan Magodang Manang Umum torop ninaro 145 halak. Angka Romawi na paduahon parhepengon. Parhepengon ni huriata boy mata bereng ditik-tik parhepengon na adong di hitabe. Songonima tikting di huriata di bagasan minggon. Tatangyakon maasa gabe pasu-pasu doh las ni roha di hita. Tarlu mobi gabe hamuliaon di gowarni tuhatta. Amin. Selamat hari Minggu tuhatta ma nama masuk-masuk. Ede puji-pujian sian kor pungan amang.
Tabuji matuhata marede ita buke di nomor 826 ayat sada rodiudutna hupa pungu pilihan sada A sada B. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramuti hati-hati doh pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan dai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat tahun baru ma dihita saluhutna.
ala suasana tahu baru dope didikion. Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hatani debataan naga Bejamita di minggu na parjulu di tahun 2025 on ima nadinesian panuri rang Jeremia bidu 30 sada mamuka sian ayat 10 tolah hastu ayat 14 asata jahama amanginang marsika soring sia kamima ayat 10. Tangi homa hatani Jahoba hamu ali akabang suparbegu jala baritau kamu mai di pulau-pulau akan adau jala atau kamu ibana na paserakon Israel na julu laus ibana papunguhon muse jala ramotanna songon permaan di punguanna. Rodo nasida sugut Uhud marolup-olup di pusuni Sion jala marongoman nasida mandapoton dengan bahasa ni Jahoba eme dot anggur dot miak dot anak ni biru-biru dot lobu jadi tot di nasida ikon songon porlak natakas diaek jala dangbe maddate nasida. Dungi marlobi-lobi matot dini akamalim di tabu-tabu jala busuran bangsoku marsaulihon dinggan basakku ninna Jahoba ido yang go sahadna horas madita mangina huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus mace uli nagabe topik di mingguta sadarion di minggu na parjolo di tahun 2025 ima namandok tu hitaganup nunga ditubus di bata bangsona Tuhan yang membebaskan umatnya. Damang denang angin na binaribut na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus mungkin taingok dope di bulan Oktober tahun 2010 ya adong namasa ima salah satu terowongan tambang nahya longsor puluhan orang adong di bagasan terowongan ini iya. Puluhan orang berlomba-lomba neng keluar alai dang bui keluar ala longsor jala tertahan nasida di bagasan di kota Chili polado sampai turun tangan Presiden nasida ima na margoar Sebastian Pinera di tahun 2010 itiki diboto presiden ini nama saya turun tangan ibana tido ibana na parjolo jangan mau keluar sendirian ikurap keluar doamu napa duaon didok tetap berdoa Tuhan pasti akan mengeluarkan iya macai meragam nanunga di bain ibana ala memang hati hai tabaya ko maamang inang na di dalam terowongan panasnya luar biasa sesak iya ale tambah sesak do molo sesama nasida marsi desakan ikun tenang do nasida ikun manat do nasida jalapai mahon nasida Uhud martangiang nasida iduna di suarahon Presiden Chili ala nama saya di kota Chili Sebastian Pinera bamulate mali Tuhan di BGI jala di ulahon las maluado saluhutna na ado di terowongan jala selamat do huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus turupuk sadariope macai uli dua manginang ipaingot ganup ngoluta marhiti par ngoluhon ni bangso Israel asa
marsormin mania kita sian parngoluan ni bangsa Israel. Hati-hai diturpukon bangsa Israel itu benar-benar tertawan nasida, hancur lebur nasida. Iya, di kota Babilonia sangat-sangat tersiksa nasida. Alai rodo debata marhiti panurirang Jeremia mandok na parjolo ikon jamot jal ikon ingot dang ngolum guru ni ngolum ale debatado nagabe guru di tonga-tonga ngulu alani ipola di sorahon mulo tabereng amang inang di ayat na 10 takas di pabua tangyo kamu mahatani Jahoba hamu akka bangso parbiku nasa lelengon mangasahon pikiran muna hamu madalani ngolumuna tangyo kamu mahatani Jahoba namandok ikon Jahoba do nagabe parmahan ikon Jahoba do namanogunogu ikon Jahoba do namancamoton bangsoy idu na boy berengot ta amang inang na di ayat 10 alani macay ulido namang inang talumobi ini adalah hari kelima di tahun 2025 tanggal 5 ini hari kelima. Saya yakin di tahunon meragam do pasti natabaen aka cita-cita ta amangina. Kalau mau di hamu remaja na poso bulu meragam pasti yang kita sampaikan. Itiki jam 00 meragam do nata patolhas marhidit angiang tatutuhan debata. Mungkin adong na marasakap tinalau membuka pardonga saripion diukap di basahat di patolas di bagasan tangyangna ali Tuhan sakap mudo naikon sahut pangindok ko songonom mungkin adong naneng marintis usaha pahebakon usaha nanung nga adong manabay nanung nga adongi asa tabba muse mungkin adong dope na asing bahat akasita-sita nga tapasahat tapatolas amang inang tutuhan de bata mungkin adong na marsakap mulu tahun 2025 mulu boy fokus mau jo tuluaton tuson iya bahat akasakap napasahat tapasahat tutuhan de bata tapatol asmar hiditang nyangta ale parjulu sehali dipakulingi masongon bangso Israel dan dipakulingi de bata dada guru didokmu na ikon ulahonommu alai sakap ni debata ikon sahut dito nga sakapmu itu na di sorahon amang inang na di ayat 10 tangyok kamu ma hatani Jahoba hamu ali akabang soparбегу jala barito kamu mai di pulo-pulo akanadau jala hatau kamu ibana na paserakon Israel na julu laus ibana papunguhon muse jala ramotanna. Mungkin tayo ingot dope amang inang bagaimana ketika bangsa Israel mencoba menjengkali Allah dibereng si Musa neng pajupang doh debata nakot tuduluk. Jadi pemahaman ni bangsa Israel berarti mulunung nga digijang pajupang doh debata iya di pajongjong ma menara Babel tibuk itu dari punasida hobar tu pikiran ni bangso itu debata ujungna di ida debata di paserak debata sursar sude itikinunga sursar dang nagabe ditarda dirina alai di pajongjong muse patung lobuk emas marsakap seolah-olah boy dituhor Jahoba muruk debata ale tabere ngamang inang nanunga di paserak debata taida ma tongdo debata na paturihon tongdo debata na paulihon idu na boy berengota ternyata Tuhan bukan hanya menghancurkan ternyata Tuhan bukan hanya menyerahkan tetapi yang sudah diserahkan oleh Allah kembali mengambil dan menyatukan serta memperindah untuk menjadi kokoh.
Aduh boy, berengota sian ayat na 10. Amang inang meragam banyak cara Tuhan untuk bisa mengingatkan kita. Terkadang ikon jolo di barbar do asa boy dapat nauli. Terkadang harus datang dulu pergumulan yang sangat berat. Terkadang kita hampir benar-benar jatuh ke masa keputusasaan. Asa boy idota, asa takas idota, asa hot hitam marnida ikon debata duape na paulihon, ikon debata duape na paturihon, jala dang macohot debata, nanunga di paserak debata, tongdo di papungo, sianima anong berengota bahat natarjo alai isido na tarpilit itu na boy berengota amang inang maragam cara nih di bata laho membuat papunguhon muse ditikinunga di solsoli ditikinunga takas idauna ditikinunga takas di hatindakon ibana di papungu di bata tabereng songona masa di kota Cili nakaning amang inang ditiki suara nih panggum-gum na sida mandok unang berdesakak kamu jala unang adong pemahaman ikon au keluar dah ikon rap keluar tuh nama lapatan asa unang adong satu sama lain saling menjatuhkan asa ibana digijang tau nah uli dapotan pasu-pasu rap mangalaka rap mandapoton rap di pakaluar idu na boy berengota amang inang di ayat na pasapuluh ni jala berengota mamuse di ayat 10 sada dang nahulan debata marmahan alai didok debata oma padaku Tuhamu bangsoki di ayat 10 sada disuarakan bagaimana Tuhan menjanjikan di pasahat di bata padanna tu bangsonai ima enunga ditubus Jehovah Jakobi jalanunga di palua ibana sian tangan ni gumogo sian ibana omma janjina ya dang naholan keluar hamu sian natartaban alai keluar hamu jala dapotak kamu muloholan na keluar do alai bingung aneng diulahon molonunga keluar sian natartaban kalau sudah keluar dari yang tertawan dikeluarkan dia bingung apakah ini nanti diterima oleh orang lain kita bayangkan amang inang bohado sahalat naharuar sian penjara mungkin berpuluh-puluh tahun atau 5 tahun dia di penjara itiki haruar ibana sian penjara tantangan naparjulu di jakon doau molo di jakon au isi ma anong dongaku manang nande di pasiding doau idu na boy berengota amang inang janji ni di bata dang naholan keluar songoni bangsoi alai dilihot do akan narikot didongani do jala di jamoton do ngolu nasida iya macai uli jala bagas de songoni di tonga-tonga nguluta manginang telu mobi di remaja naposo bulung songona nunga di sorahon nakaning nunga tada poton sada tahun naik baru tahun 2025 mulu hata namandokon maragam hata namandokon tahun 2025 tahun yang baru ini seperti kita masuk ke dalam hutan yang kita tidak tahu apa tantangannya. Ini seperti sebuah mainan kertas yang kita tidak tahu apa yang akan kita tulis, apa yang akan digambarkan, dan warna pulpennya warna apa. Alai marhitia porsyota dohono ni di Batama tu gaduk muluta di Tikion lakahom malakam di tahun 2025 di Bagasan Pos Niroha Jalahobar tu hatani Tuhan Yesus namandok saya donganuk kuduhamu kanup ari rasi rasaro ajal ni hasyang anon odo amang inang napaposon rohata iya saya tahu di Tikiro udan songonon
seganggu do pikirata. Buah do aman do, banjir do, songodia do. Di sonau buhado di san. Dohonok kuma amang inang. Marhiti hata ni debata, pos maroham, pirma totim, debata nagabe dongata. Apa namasa di tonga-tonga ulum, Tuhan menjaga ho. Itu na paling utama. Amang inang. Jala di ayat na parpudi, di ayat pasal 24 ton, ima di lehon debata, pasu-pasu nakodang. Tuhan menganugerahkan berkatnya kepada jemaat, kepada bangsa-bangsa pilihannya. Dido di ayat 24, tungi marlobi-lobi matodini akamalim titabo-tabo jalabosuran bangsokku maparsaulihon dengan bangsa dengan basaku nina jauba. Iya. Odo di suarahon unang ganggu di pakaluar debata, di paradi debata, di dongani debata, jalan parpudi, di pasu-pasu debata. Odo manginang napapo sorohata, mangalakahon lakata ngoluta di tahun 2025 on. Songon ede na jojot, tabigi mungkin na jojot tadi hon amang inang, mungkin dia mau kena nami di dikilau mangalopa. Mungkin ya dedek kamu di pardala nan Yesus di joloku. Iya. Molonunga tadi honi na parjolo ikun tasuaton amang inang di bagas sarohata tutu ibana rap doho tau. Dang ganggu au di si. Dang mabiar au di si. Wah, ala di bata marhiti totina do namandungani au. Apa nama sa di tonga-tonga ngulum Tuhan menjaga ho. Pasahat ma ngulum, pasahat ma amang inang akasita-sita. Pasahat ma remaja na poso bulung nah hinirim roham. Tuhan debata. Laho mangalugahon ngulum di tahun 2025 on. Jala songon ede pungon aman akaning Tuhaku ho haporusaku. Iya. Paingotok kita deh. Paingoton namambigi. Tuhaku hodo haporusaku. Mangalakahon ngoluta di tahun 2025 on. Jala odo nagabe paposo rohata dang mabiar beau aide batado nagabe dong aku. Di pasu-pasu Tuhan di bata manguluta, di pargugui manguluta amang inang uhud di jamoton di bata pardalanan ni nguluta. Amin martangia kita. Mulia tema ali Tuhan di bata marsari ngarahatam di tonga-tonga par minggu nami ima di minggu na parjulu di tahun 2025. Marhiti hatam di paingoto hami ali Tuhan di bata nanung nga di tobuso hami ganup saluhut na nanung nga di paibaruho hami ganup saluhut na marhiti lehonom mo to hami sada tahun ne baru jala di paingoto hami asa totong mahami marpakirimon holan tuho sabing jala di paingoto hami ganup ali Tuhan di bata asa marpos nero hami songon hatam nama masu hami nama ramoti ngulu nami nama jamoton akan narikot dohot narumikot di tonga-tonga ngulu nami on piali Tuhan di bata jala di buah liho hami Tuhan marsor mi maami sian par ngulu ni bangso Israel nata penasida tartaban nata penasida di bagasan paru kilon nata pesipata adong pemahaman di nasida na ditadikon de batalu nasida alai marhiti hatam marhiti na bosom panurirang Jeremia pahingoton nasida dang matcohot asi dohot holong ni roham di bagasan sitaonon di bagasan parukilon di bagasan pakirimon dohot dohali Tuhan di bata mandungani bangsomi manatap bangsomi mamasu parngoluon ni bangsomi songoni madi hami saluhut nali Tuhan di bata totong mali Tuhan tatap ngulu nami ganup
meragam tutu ali Tuhan di bata nama sa di tonga-tonga ngulu nami ulu sipata ala ni bahat ni aka si taonon na duk paru kilon na burat ulu sipata gabe songon na di pasidiko hamil Tuhan di bata alay marhiti hatam di pakulingi ho hami di paingot to hami asa totong mahami marpas ni roha holan tuho sabing mangerbang do tangamu mamasu-masu tot dinami mamasu-masu ngulu nami jalahodo na manogu-nogu pardalanan ni ngulu nami alani maali Tuhan di bata lambo hali hami lampasu-pasu hami lampaingot kami ali Tuhan di bata asa rapoko mahami madalani ngulu nami di tahun 2025 songoni pili Tuhan di bata huriamon HKBP Tamarunang, Resort Tamarunang. Meragam tutu oleh Tuhan di bataka program. Nanaing di Patupa, nanaing di Sakapon di Nalao di Ulahon di tahun 2025. Alani male Tuhan di bata parjolo mangido hami tuho ay hodo raja ni huriai pasu-pasu huriamon. Pasu-pasu saluhut na parhaladu ni huriam. Pasu-pasu saluhut na ruas ni huriam. Marhiti huriamon ali Tuhan di bata lam uli marsangap guarmo dito nga huriamon dito nga ngulu nami ganum songoni ali Tuhan di bata ganum aka kategorial sikola minggu remaja naposo ama ina lansia tinalaw patupa program patupa parapoton manutuhon aka program-program na nang diulahon marhiti-hiti huriamon di tonga-tonga ni huriamon di tahun 2025 asiro ham Tuhan homa na manjongjongi marhiti todim homa na mamasu-masu ganup kategorial ni huriamon ali Tuhan ni bata didikyo pilih Tuhan gomos dibuat kami di bawah santang yang nami aka ruas ni huriam mulu na di bagasan si tahun na nadukduk paru kilo na borat asiroham apuli ruas milik Tuhan di bata songoni mulu adong ruas ni huriam na di bagasan para sahiton totong maho na mamasu-masu na sida li Tuhan di bata ima Agusta Christine Burus Yanipar amanami amang situa adi sirigar amanami amang sianipar asiroham Tuhan totong maho na mangalehon hamalumon di tonga-tonga nguluna marhiti ubat na dipangan ali Tuhan di bata lehonom mo hamalumon di tonga-tonga nguluna pasu-pasu nguluna pasu-pasu kanup aka keluarga na pili Tuhan di bata songoni ali Tuhan di bata ruas ni uriam na di bagasan saminggon di bagasan las neroha imali Tuhan di bata lehonom mo tabba bilangan ni umur di tonga-tonga nguluna ali Tuhan di bata ima di inanami inang abur sa Musir di amanami amang insinyur RB si Mare-Mare di ianak ko ni Huriam Krishna Rafael Siombing di ianak ko ni Huriam Happy Rohana Boru si Manjuntak di ianak ko ni Huriam Luciana Kristen Boru Pangaribuan di ianak ko ni Huriam Rehol Gilbert si Hombing asiro amali Tuhan di bata jalapostoro hanami ali Tuhan di bata lehonommu tabba bilangan ni umur di tonga-tonga nguluna sida tabba ammu aka pasu-pasu di kanup nguluna na di bagasan parkerejoan homa nama masu-masu na di bagasan parsikolahan homa nama masu-masu ali Tuhan di bata songoni ruas ni huriam ali Tuhan di bata na di bagasan sa minggon di bagasan las roha ima namar ulang tahun pardongan saripion iman di amanami amang JR siaan inang S Boru Tambunan di amanami amang WR Silitonga inanami inang PNS Boru Pasaribu ali Tuhan hodo na pajong jokon pardongan saripion na sida
jalahodo naman jongjongi marhidi to tim di pasu-pasu ho rumah tangga nasida le Tuhan ibata si maroham Tuhan pasu-pasu mo ngulu nasida diaka pinopar nasida saluhutna diaka yanako nasida saluhutna homa nama masu-masu oleh Tuhan ibata diaka sakap nasida diganup aka ulon nasida diganup aka ngulu nasida homa na mamasu-masu oleh Tuhan ibata ale Tuhan songoni di ruas ni huriam na soboy rap dohotami marminggu apala di tikyon ala ni ganup aka kondisi alit Tuhan di bata na di bagasan parkarejuan na ikumandohoti marhiti live streaming manang di ganup aka luat na asing alit Tuhan di bata totong maho na mamasu-masu nasida mau lihat mahu pasata mituho mangasahon gowar enakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Tabuji Tuhata maredi mahitasian bukidin nomor 750 uhud tapa sahakma piliata. Tadi unai dua langsung jong meta saluhut. Oh
Nakoma piliata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di bano gijang. Hodo hororoni saluhut silonleo na dingkan dona solibasa na muliutus. Hu pasata mima siyan na nilomi tu hami pilihan nami tuho. Siya jalo megabi uap nucus di julum. Pasu malajaramoti. Asa hu parasya kami pilihanon. Pati bulu na rajomu di tonga-tonga ni huriam doot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami godang nisi leo-leo mitu hami. Asalam gir-gir hami manduk muliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di bano gijang, say pinurbadia maguarmo, siya Roma harajomu, siya saot molom ni roham di bano tongon, songon na di bano gijang, leho matuhami sa daron holuan siya pari, si sa madosa nami, son penasa nami, di dosa ni dong amardo sa tuhami, una kami togi untuk pangujunan, palua mahami siyan pangago. Mula mahamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sondakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala di pasaur homadame na tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu mah di kita saluhutna. Alani kondisi amang inang mangindu mahami asa di juluma perhalado Roma hamu amang inang asa mars jalang amahita. Shalom, diamuyan akon nami remaja dohot pendamping supaya memasuki ke gedung sekolah minggu, segera masuk ke gedung sekolah minggu. Menyusul guru sekolah minggu dengan guru sekolah minggu dengan pengurus sekolah